Matthew sut Kipana Thupha bung 15. Upate chondan ngaidol. Chang 1. Hiche pettah chun Jerusalem a konin Pharisee ho le danthu sun ho phabep ahung un. Chang 2. Jesu jah a, Ibola naseijuiten upate akhang akhanga ahung chonna dan apallhah uva, khutsil louva an aneh jiu ham, atiuve. Chang 3. Chuin aman aledoh in, Nanghon jong ibola nangho chonna dan jala Pathen thupeh napallhah u ham? Chang 4. Ijeh inem itile Pathen in nanu napau jabol un, chule anu le apa hausea chu thihel hen ati ahi. Chang 5. Nanghon la koi hile anu le apa jah a, kavanga naphatchomna dingu jouse chu Pathen kipea ahi, tichan chu apa ajabol lou ding ahi, natiuve. Chang 6. Chutichun nangho chonna thu jalin Pathen thupeh nathaimil un ahi. Chang 7. Mi phalhem ho, Isaiah in nangho khanchan ding thu asei a. Chang 8. Hiche phung mite hin akam uvin eijabol un, alung u la keiya konin gamlatah ahi. Chang 9. Amahon athuhilnauva mihem thupeh jing thua ahil jeh uvin, eihou jong mo ahi, ati chu adih tangeije, ati. Mi subot thei thil ho. Chang 10. Chuin Jesun mihonpi chu ahenga akouvin, Ngaiphauvin lang hetoh un. 11. Mi kamsunga lut chun ama chu asuboh poi, mi kamsunga kona hung pot bou chun asuboh e, ati. 12. Chutah in aseijuite ahenga ahungun ajah a, Pharisee hon chuche thu ajah uva alung hilou u khu nahet nem, atiuve. 13. Chuin aman adonbut in, Vana um kapa phu hilouva kehchengse chu kibotdoh ding ahi. 14. Hitiho khu limsah hih un, amaho khu mitcho lamhil ahiuve. Mitchon mitcho lamkai le ani lhona kokhuh a lhallut ding ahi, ati. 15. Chuin Peter in adonbut in ajah a, Hiche thulem thu hi neihilchen un, ati. 16. Aman, Nangho jong tugeiya hetna neilouva naum nalai u ham? 17. Kamsunga lut chu oi sunga alhalut in, posona a apotpai jitai. Hichu helou lai nahiuvam? 18. Kamsunga kona hung pot vang chu lungsunga kona hung pot ahin, hiche tahbou chun mi asuboh in ahi. 19. Ijeh inem itile lungsunga konin lunggilou, tolthana, mi ji toh jon, jon thanhoi, guchat, thujousei, taitomna, hicheng chu apot jin ahi. 20. Hicheng ho chun mi asuboh in ahi. Khutsil louva an neh vangin mi asuboh poi, ati. Canaan mi numeinu tahsan. 21. Chuin Jesu chukoma konin apotdoh in, Tyre le Sidon gamkol lama achetai. 22. Chuin veuvin, chuche gamkaiya cheng Canaan mi numei khat ahenga ahungin, Pakai, David chapa, neilungset in, kachanu thilhan phalou tah in amane, tin ahin samin ahi. 23. Aman la kamkhat chan jong adonbut poi. Chuin aseijuite ahenga ahungun ajah a, Amanu hi solmang tan, ijeh inem itile kanungsang cheng uva asam asamin ahi, tin ahung seiyun ahi. 24. Aman adonbut in, Israel phunga amangsa heng tailou, adanga dinga kisol kahipoi, ati. Ahin numeinu chu ahungin, Pakai, neihuh tan, tin chibai aboh in ahi. 26. Chuin aman adonbut in, Chate changlhah lahpeh a, uichate koma selhah aphapoi, ati. 27. Chuin amanun, Ahinai Pakai, ijeh inem itile uichan jong apu dokhang chunga kona amal lhajah chu anekha ji, ati. 28. Chutah in Jesun adonbut in, Numei, natahsan alen e, nalunggot bang chu hitahen, atin ahi. Chuin chuche pettah a pat chun achanu chu adamtai. Jesun mipi tamtah aboldam. 29. Chujouvin Jesu chukoma kon chun achen Galilee dil len kom ageijin, mol chunga akaltouvin hikoma chun atoutai. 30. Hichun mipi tamtah ahungun, elbai, mitcho, paomo, lhemvei le adang tamtah ahinpuijun, akengphang bula alehlhauvin, chuin aman amaho chu aboldam sohtai. 31. Chutichun mipi chun paomon thu aseiya, lhemvei adamhela, elbai in lam ajot, mitchon kho amu chu amuvin, kidang asauvin Israel Pathen avahchoi tauvin ahi. Jesun mi 4000 avahvah. 32. Chuin Jesun aseijuite chu ahenga akouvin ajah uva, Hiche mihonpi hi kalung ase, ijeh inem itile amaho kakoma aumnau tun ni thum ahitai. Chule neh ding imacha aneipouve. Chule amaho anne louvin kalhadoh nompoi. Chutile lampia lhasam pah get unte, ati. 33. Chuin aseijuiten adonbut in, Mi hijatpi nehvah khop ding hikom gamthip laiya changlhah hoiya kila ding ham, atiuve. 34. Chuin Jesun ajah uva, Changlhah pheng ijat nanei um? atile amahon, Pheng sagi le nga neo themkhat aume, atiuvin ahi. 35. Chuin aman mipi chu tola touvin asoltan ahi. 36. Chuin changlhah sagi le nga chu alan, akipana thu aseijin, chuin aheh balbalin aseijuite apen, aseijuiten mipi chu ahoppeh un ahi. 37. Chuin abonchauvin aneuvin avahsoh keijun, anehmo u ahal chu longkai sagi aloh dimun ahi. 38. Anea chu numei le chapang tailouvin mi 4000 ahiuve. 39. Chuin aman miho chu alhahdoh jouvin, kong sunga alutin Magadan gamkai lama achetai. Pathen in athutheng iboncha diuvin phatthei bohpeh tauhen.